Prezidente Koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, Kay Rala Xanana Gusmão, rezigna an husi nia kargu nu'udar Ministru Estadu Konselleiru Primeiru-Ministru no Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku ne'ebé antes ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak indizita ona. Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Ázio Pereira deklara, Kay Rala Xanana Gusmão informa ona ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak katak presiza konsentra iha negosiasaun Tasi Timor no fronteira sira. Tanba ne'e, líder karizmátiku ne'e sei la asume kargu nu'udar Ministru Estadu Konselleiru Primeiru-Ministru no Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku iha oitavu Governu Konstitusionál. Maske antes ne'e partisipa ona iha reuniaun Konsellu Ministru. Maun Boot Xanana Gusmão informa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak nia presiza konsentra iha negosiasaun tasi nian, nia presiza konsentra iha negosiasaun Indonézia, rai no tasi, ne'e hanesan investimentu tempu, sakrifísiu boot tebes, ne'ebé konkluzaun katak di'ak liu lalika halo parte portfóliu governamentál para investe ita-nia konsolidasaun soberania fronteiras ne'e. Kay Rala Xanana Gusmão indizita husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu hola parte iha oitavu governu, maibé tanba kestaun polítika, Kay Rala Xanana Gusmão la partisipa iha pose ba dahuluk ne'ebé hala'o iha Palásiu Nobre Lahane iha loron 22 fulan Juñu. Entretantu, bainhira GMN husu kona-ba sé mak sei substitui kargu ne'ebé Kay Rala Xanana Gusmão husik hela, Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Ázio Pereira lakohi fó komentáriu. Albito Alves, Balti Sarmento, GMN.